bipodo kwlai sugwi tongkha. Chini no kwbangma naimani, 18 tarik ni sarigo watwi wamani, hwnkha hwnkhe sanjao hwnkhe no kaklaikha. Hwnkhe sanjao hwnkhe no current kaklaio, current kaklai latrine kaklai thangkha, moso rok, moso kaijak, haching kaijak, waisa nai wngo gana gana khe kai phaijak ba, waisa mano abo kuwago, abo kuwago, abo kuwago khai kagno jora sokphaikha. Hwnkha hwnkhe chwng 18 tarik ni simi no jotono nogo, nok bisingni manwi no jotono phataro tak, jotono tak ani phataro o manwi jotono alna rok sogwi se tongbaikha, suitcase ni, suitcase bisingo ri rok dajak, abo bo jotono sogwi tongbaikha, tang tongbaikha, khulogwi phano nainani somoi kwrwi tongo. Hwnkha hwnkhe tongmang tongmang no o nok tabuk kaklai twtwi wngwi tongkha. Haiphano chini le tongmani jaga kwrwi ba, hwnkha hwnkhe chwng a nogo no manwi mai boksa khe phataro khar tonglaio. Hwnkhe taisa guru guru thangwi mai kolwi phaijao, kologwi phaio, taisa nokhorwi khar phaio. Ati khe mang, ati khe mang tongmang tongmang, kablaimang, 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 watwi phuru khe bo watwi manjago ani nokhlani. Tak kebo rok phaikha nwng naiphainani? Ego jora tile, aswk 18 tarik ni simi wngmani kebo phaiya. 2 tarik jora twi kebo phaiya. Hwnkha hwnkhe 3 tarigo hwnkha hwnkhe no, 3 tarik ni sarigo hwnkhe no chini oro bo oko phaikha, BIC chairman phaikha, hwnkha hwnkhe BDO phaikha, SDM sir phaikha, hwnkhe tahsildar rok phaikha, hwnkhe borok naikha, naikha hwnkhe no chwngno ringwi, ano ringwi sakha ta. Phaikani yang hwnwi SDM sir sa, "Nwng mo nogo ta hapsidi do," hwnwi ano sai kwlang thangkha. Sakha, tei sakha hwnkhe no chini nokhla bono bo kaham khe no naikha, SDM sir no ang belai belai khe hambai ma yapharo. Bo kaham kubui khlaiwi no chini nokno bising saka habwi bo cherwi naikha. Naimani bisingo hwnkhe no bo ano sakha, "Nwng mo nogo ta hapsidi do. Kisa phano mo nogo ta hapsidi nwng," hwnwi sakha. Samani bisingo hwnkhe no bo chini nokhla bono sakha, "Borokno sibir tabukno bebosta khai ridi. Tak salini bisingo no borokni ration rok ready khai ridi, nokni tongthai ready khai ridi," hwnkha hwnkhe ati hwnwi chwngno SDM sir, BDO sir song sabaimani ulo hwnkhe no chwng oro aboni horni simi hwnkhe no chwng Ruprai rwngnogo chwng asroi naphaikha. Tabuk to nwng nok kosoktwi kosoktwi, kuaktwi kuaktwi hwnkhe nok rokni bagwi bebosta rok borok nwng nok to oro salbrum no tongwi thang manliya hai diba school rogo. Nwng nok rokni bebosta khe bomo hai rok khlai kwlangna rok sa. Bo mane mo rwngnogo simi chwng tong thanani abo ya chwng, abo maya ble chwng. Hwnkha hwnkhe tabuk o nokni bagwi hwnkhe to SDM sir salango, ridi, nini document joma ridi hinwi salango. Hwnkhe document khe ri da rikha? Document joma riya kho, tini joma rinani hinwi tongo ang. Hwnkha hwnkhe chini oroni Komol secretary, tabuk Komol secretary bo ano miya sarigo chwngno sapaikha, norok khwna kagoj joma ridi do hinwi. Hwnkha hwnkhe ang tini rinani hinwi tongo, taksa jora ang riya kho. Hwnkha hwnkhe chini problem tabuk bobo chwngo ration rikha, chwng chalai tonglaijao, kolsa hinwi kolnwi chwng tabuk chalai tonglaijao. Chini Norokno wngkheno SDM rokno ration rok rikha ta? SDM no order khaikha. Hwnkha hwnkhe tabuk chwng oro tongwi tongmani bisingo bo chwng to kam khainani to somoi liya. Tamo hwnkhe chini bongo hai wngwi tongkha. Pura nervous wngkha, nervous wngwi chwng kam bo khaina muchungliya, kam bo khaimaliya. Khung bwswk nok omo hai wngkha? Chini nok chwng poribar kaisa wngkha. Hwnkha hwnkhe tabuk o tower ni bo problem ble. Hwnkhe chwng aro o je jotono chwng ma kha char poribar chorwi. Hambai. Belai kheno kha hambai. Ang phai sokphaikhe 7 27 Kolanpur, Pramod Nagar, bisingo khopjak RS Para, Rajani Sardar Para, BC ni bisingo Ruhi Sipai kamio nukhung khungbrwi, wngya khai ba char family, borokni nok ekdom bai thang bai kha, watwi kotor phaiwi twi kuwagwi borokni nukhung rok ekdom kuwagwi kochokgwi nok ordek rok bai thang bai kha, borokno tini proshasoni oro Ruprai school o borokno twi phaikha oro soronarthi hisabe. Aboni swkang, aboni teibo swkangno borokno tumna tongmani. Oro main dangerous hwnkhe current ni tower kotor ma tongo. Abo pura chini tamo hwnna Assam Agartala da hinai na Bangladesh. Bangladesh. Tripura Bangladesh ni je current ni tower, o tower bo onno gana o. Aboni bagwi belai danger, o tower bo kuwak se kuwak. Chwng khwnakha, 3 tarikh o phaiwi proshasoni chini oro BDO rok phaiwi, engineer rok phaiwi nai phaikha. Tei tabuk borokno oro tubukha. Belai kheno hambai proshasonno. Phiyaba proshasoni teibo swkangno podokhep nana tongmani. O podokhep naliya kisa late wngwi thangkha. Tabuk ani dabi tongnai proshasoni thani o je borokni nukhung khungbrwino oti sottor borokno jaga khai phunugwi borokno nok tangwi ma rinai, bongni khili borok ma rinai, borokni chaui nungwi tongnani o bebosta proshasoni ma khainai, tei borokni bwsa bwtwi rok lekha pora khai tongo, kwbangma school o pori tongo, borokni bagwi bo proshasoni nukhungni proshasoni nainani belai kheno nango. O amchaini MLA chini borom gwnang Pinaki Das Chaudhary no ang koinai bini elaka bo jehetu oroni khoroksa jonoprotinidhi wngmani bagwi bini kortobyo tongo, bo borokni bagwi bebosta khainani bagwi ang borokni chini o 27 Kolanpur Pramod Nagarni borom gwnang MLA no ang obono dabi tongnai. Bo oti sottor bongni bagwi tongnani jaga thik khe rinani, tei borokno khoti riwi borokno nok tangwi rinani, bongni tongwi chai thanani bebosta khainani, borokno nukhung nukhung khoroksa khai chakri rikha hwnkhe borokni jogyota onusare borokno chakri rikhe borok banchi thangmano, borokni bwsa bwtwino bo borok nai thangmano. Aboni bagwi ang as a khoroksa 27 Kolanpur Pramod Nagar o deputed candidate wngwi, wngya khe ba TWF ni Central Committee ni President wngwi ani dabi obono tongnai proshasoni thani ang SDM bai bo salainai. Chini borom gwnang, chwng to tabuk alliance partner ba, chini borom gwnang MLA Pinaki no bo ang o kokno sanai je oti sottor bongni nukhungo borokno nok tangwi jaga hai phunugwi borokno nok tangwi borokni khoti puron rinani, borok jan jan nogo thangwi manani, tei borokni nukhungo khoroksa khoroksano chakri riwi rinani, borokni banchinani lama khai rinani bagwi ani dabi obono tongo.